Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, āyu vaho balassa yasaṃ saparāgaraṃ saṅgho bhosaṃ kareyya pātimokkhaṃ adhiseyya. Kammassā pubbakiccā parisuddhiṃ yāsantā rājitthā pātimokkhaṃ adhisessāmi taṃ sabbe santā sāvakaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya santiyā pāṇiyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhī bhavitānaṃ kho panāyasmantā ire parisuddhā nivedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evamevaṃ ayupavisaya yāvatatiyanussāvitaṃ hoti. Yo va bhikkhu yāvatatiyanussāyamāne saramāno santaṃ āpattiṃ nāvikareyya sañcicca anussāvitassa hoti. Sañcicca kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto vivattā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena suddhāvāsena sante āpatti āvikātabbā āvikatā nisabhāso hoti. Niyyānikaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu guṇasikkhā sāciyasamāpanno sikkhāpaccakkhāya upāyā nāvikatvā netanaṃ dhammaṃ seveyya anāvuso ticchānagatāyapi pārājiko hoti. Samāso yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā ṭhānaṃ adhiṭṭheyya samattaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnaddinne rājjānuyodanaṃ katvā neyyaṃ pārosimo hoti. Tathevanaṃ yathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti. Samāso yo pana bhikkhu sañcicca anussāvitaṃ cittaṃ āropeyya sarāgaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samārapeyya ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena pacintena tantena cintitā seyyoti. Iti cittamanocattasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samārapeyya ayampi pārājiko hoti. Samāso yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ aññāṇadassanaṃ samudācareyya ticchānīti passāmīti tato aparena samaye samudāyamāno vā āpanno vā suddhāvāso evaṃ vadeyya evaṃ evamuso vācaṃ kiyyāya bhāsaṃ passāmi tucchaṃ passāmi pīti aññatra adhimānā ayampi pārājiko hoti. Samāso ṭhitā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ aññatra vā aññatra paccitvā ratividdhāvitiṃ suvāsaṃ yathā pūrethā pacchā pārājiko hoti. Samāso tatthāyasmante pucchāmi kāci parisuddhā dutiyaṃ pucchāmi kāci parisuddhā tatiyaṃ pucchāmi kāci parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evamettaṃ dhārayāmi. Pārājiko tisso nihito. Ime kho panāyasmanto uttariṃ saṅghaṃ sesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcicca anekāsaṅkhātasaddhi aññatra sabbesaṃ saṅghaseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttatena cittena mārakammetvā saddhiṃ kāyasambuddhaṃ pāpajjāya hātakāhaṃ vā vinikāhaṃ vā aññatra vā aññatra vā lokassa parāmasanaṃ saṅghaseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttatena cittena mārakammaṃ katvā hi vācāhi obhāseyya yathāthaṃ vibhāvitiṃ methuno saññattāhi saṅghaseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttatena cittena mārakammassa santike anāgarikapaṭicchādāya vaṇṇaṃ bhāseyya āyasmato katvāna paricchāyānaṃ yamānisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena pariccādeyyāti methuno saññattena saṅghaseso. Yo pana bhikkhu saññattiṃ samāpajjāya itthiyo vā purisamatiṃ purusassa vā itthimatiṃ jāyatane vā jāratane vā anāvuso taṃ anāgarikāyapi saṅghaseso. Yo saññāyikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ mānikaṃ kāretabba tadidaṃ mānaṃ ādiyeyya dvārasatthu supataṭṭhāya tatiyaṃ sattantarāgikho āvannetabbā vatthudesanāya. Te bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññāyikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghaseso. Āgamnabhikkhunā vihāraṃ kārayamāne assāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū āvannetabbā vatthudesanāya. Te bhikkhū vatthuṃ desetabbā anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane vahakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghaseso. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassā āpannasvā mūlakena pārājikena dhammena anudaseyya appeva nāma mama brahmacariyācāpeyyanti tato aparena samayena samudāyamāno vā samudāyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhū dosaṃ patiṭṭhā saṅghaseso. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassā āpannasvā aññabhāgāyassa adhikaraṇassa keyyadesamaṃ samattaṃ upādāya pārājikena dhammena anudaseyya appeva nāma mama brahmacariyācāpeyyanti tato aparena samayena samudāyamāno vā samudāyamāno vā aññabhāgāyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti keyyadeso lesamattā upādinno bhikkhu dosaṃ patiṭṭhā saṅghaseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedena saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya upagghāya tiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhū evamāsabhi yo māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedena saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya upagghāya aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo saṅgho dhammo dhammāno vaddhamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evaṃ yasso bhikkhu pamuccamāno tatheva upagganāya so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa Visaṭṭhāya vadanīyaṃ ce samupaññaṃ anuttaraṃ vissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce vissajjeyya, saṅghāsīso. Tasseva kho pana bhikkhū honti anuvattakā vā akappaṭikā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āhuyatha, ahaṃ vadiyyeso bhikkhu, viyyavadiyyeso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya varati, jānāti no bhāsati, amhākametaṃ khamatīti. Te bhikkhū imasso vacanāya: Mā āyasmanto evaṃ vucutha, na ceso bhikkhu dhammavidī, na ceso bhikkhu viyyavadī. Mā āyasmantānampi saṃvedho ruccittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno āvuttamāno ekuddeso bhāsurātīti. Evaṃ ye te bhikkhū bhikkhunavuccamānā atthe paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhū veyyāvattiyaṃ samanubhātabbā, tassa visaggāya veyyāvattiyañca ye samanubhātayamānā taṃ vissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ. No ce vissajjeyyuṃ, saṅghāsīso bhikkhu paneva vatthupajāniko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhuve sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ vācanaṃ karoti: Mā māyasmanto kiñci āhuyatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ariyamathāyasmā mama vacanāyāti. So bhikkhu imassa vacanāya: Mā āyasmā attānaṃ āvaceyya ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhāya tassa bhagavato parisāyitaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evaṃ yeso bhikkhu vuccamāno tattheva paggaṇheyya, so bhikkhu veyyāvattiyaṃ samanubhātabbo, tassa visaggāya veyyāvattiyañca ye samanubhātayamānā taṃ vissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce vissajjeyya, saṅghāsīso bhikkhu paneva aññataraṃ vā gāmaṃ vā nigamaṃ vā upadisāya viharati, ko dūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ce vuseyyanti ca, kulāni ca tena tutthāni dissanti ce vuseyyanti ca. So bhikkhu bhikkhuve evamassa vacanāya: Āyasmā kho dūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ce vuseyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ce vuseyyanti ca, ahaṃ pakkamatāyasmā mā mā vāsā lantedha vāsenāti. Evaṃ yeso bhikkhu vuccamāno tattheva paggaṇheyya, evaṃ vaḍḍheyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, dasasikkhāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājayanti, ekaccaṃ na pabbājayantīti. So bhikkhu bhikkhuve evamassa vacanāya: Mā āyasmā evaṃ vacanāya bhikkhū chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino, āyasmā kho dūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ce vuseyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ce vuseyyanti ca, pakkamatāyasmā mā mā vāsā lantedha vāsenāti. Evaṃ yeso bhikkhu vuccamāno tattheva paggaṇheyya, so bhikkhu veyyāvattiyaṃ samanubhātabbo, tassa visaggāya veyyāvattiyañca ye samanubhātayamānā taṃ vissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce vissajjeyya, saṅghāsīso. Duṭṭhuṭṭhā kho āyasmanto tayassu saṅghāsesā dhammā navaparamāyikā cattāro veyyāvattikā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ vijāpeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ jānantaraṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yadajjhagā vijjati, kho bhikkhusaṅgho tādiso bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vijjati, kho bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so bhikkhu ca bhikkhu anabbhito. Te bhikkhū grāhiyā: Yathā ayaṃ, tathā sāmīci, tatthāyasmante pucchāmi: kācittha parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi: kācittha parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi: kācittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ahāmetaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesoddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā adesā āgacchanti. Yo pana bhikkhu mārakkhamāya saddhiṃ eko ekāya pariyojane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, stambhena saddhāya vā sā upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vā aṭṭhāya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu vijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena karitabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddhāya vācasā upāsakā vaḍḍheyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana pariyojanaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyyaṃ, alañca kho hoti mārakkhamāno duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mārakkhamāya saddhiṃ eko ekāya nisajjaṃ kappeyya, stambhena saddhāya vācasā upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vā aṭṭhāya saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu vijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena karitabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddhāya vācasā upāsakā vaḍḍheyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Padakkhittā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kācittha parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi: kācittha parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi: kācittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ahāmetaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā adesā āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā avartasmiṃ adinne dasāramādareka Cīvaraṃ dhāretabbantaṃ atikkāyanto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yadidaṃ cīvarasmiṃ bhikkhunā uddissantāni kaṭhinena aviratappaṃ, ce bhikkhu ticīvarena vivaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yadidaṃ cīvarasmiṃ bhikkhunā uddissantāni kaṭhinena bhikkhuno pubbeva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā palighayatabbaṃ, palighayitvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa paripūresmasaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa paripūreya satiyā paccāsāya, tato cīvaraṃ nikkhipeyya satiyā paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā āgotāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra uparivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ paññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā pubbecīvare abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santuttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato cīvaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ appattaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā, idam nāma bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu uttamaāyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā, idam nāma bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu uttamaāyasmato imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha, ubho vā tantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duttena cīvaracetāpanaṃ abhineyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā, idam nāma bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ appattaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto vimassa vaceyyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, athe panāyasmanto koci veyyāvaccakaroti, cīvarādikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro nisiditabbom ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccaṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamanto āyasmā kālena cīvaraṃ taṃ acchādessatīti. Cīvarādikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā piṭṭhigatuṃ codayatabbo sārayitabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Piṭṭhigatuṃ codayamāno sārayamāno taṃ abhivādeyya, icchitaṃ sāraṃ, no ce abhivādeyya, catuggatuṃ pañcagatuṃ chākatuṃ paramaṃ tuṇhī, duttena uddissa ṭhātabbaṃ, catuggatuṃ pañcagatuṃ chākatuṃ paramaṃ tuṇhī, dutto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhivādeyya, icchitaṃ sāraṃ, no ce abhivādeyya, tato ce uttariṃ vāyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ appattaṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dutto vā pahetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā nisikaṃ sahatthā ārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ telakalomānaṃ sahatthā kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sahatthā kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ telakalomānaṃ na dātabbā, tayaṃ odātānañca uttariṃ bhojanīyānaṃ anādā. Ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānaṃ telakalomānaṃ tayaṃ odātānañca uttariṃ bhojanīyānaṃ navaṃ sahatthā kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sahatthā kārāpetvā gabbhaseyyaṃ nidhāretabbaṃ, mahorena ce jānaṃ vasānaṃ taṃ sahatthā passajjitvā vā apasajjitvā vā aññaṃ navaṃ sahatthā kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisesanasahataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantassa sāmantā samaggā vaḍḍhati, adātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce Bhikkhuparāṇasantassa samantā sugatavatthatiṃ navaṃ visesena sannaddhaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ addhānamakappannassa ekalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paribhāṇitabbāni paribhāṇetvāti yojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hāragetato ce uttariṃ hareyya asantepi hārage nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā ekalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vichittapeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā unikkhitaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohānaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavicayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ko yāva kho dutiyo dasaparamā atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmetvā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattadutiyanto so ca tassa bhikkhunā vadhattabbo ayaṃ te bhikkhu patto yāva gayattanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyanīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navavidhāni telamadhupānītaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmetvā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānantiṃ bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānantiṃ katvāna vāsetabbaṃ. Oreṇa ce māso seso gimhānantiṃ vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya oreṇaḍḍhamāso seso gimhānantiṃ katvāna vāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā vutto anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ usuntaṃ yāpetvā saṃvāyehi cīvare evameva yāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu mūle uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā saṃvāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe anūpariṭṭho saṃvāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati āyatañca karotha avīsatañca apetañca asopitañca suvavahāvitañca suvilikhitañca aṃsuvitacchitañca karotha appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyya mā tevaññaso bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya anāmaso piṇḍapātamattampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasā anāgataṃ atikkamma māsipuṇṇamaṃ bhikkhu nopaneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāvacīvarakāraṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Uposahaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasaṃ bhaddantesu sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā tassa bhikkhuno kho idheva paccayo tena cīvarena na vivaseyya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vivasitabbaṃ tato ce uttariṃ vivaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ anekaṃ lābhaṃ pariṇatvā attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Patvā kho taniyo adiṭṭhako āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi kayirā parisuddhā dutiyampi pucchāmi kayirā parisuddhā tatiyampi pucchāmi kayirā parisuddhā pariṇatethāyasmanto tasmā tuṇhī evamettaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho āyasmanto paviṃsati pācittiyā dhammā disā gacchanti. Asammajjānaṃ musāvāde pācittiyaṃ. Musāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paso dhammaṃ āvajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariṃ virate rattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmesu sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra bhiyyo purisaviggaheṇa pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampanna uttari dhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullāṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādā kho paṭhamo bhūtagāmapātapiyatāya pācittiyaṃ. Aññavāhake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gheyyakete pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya vā na uddharāpeyya vā na pucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāravāseyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddharaṃ na uddharāpeyya vā na pucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ ghuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so bhavissatīti etadeva paccayaṃ karetvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppito anattamano saṅghiṃ vihāraṃ nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre uparivehāsakuṭiyā hajjapālakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā Pācittiyamakāmana bhikkhūnaṃ vihāraṃ kalyāṇamānena hitvā yāvattiyaṃ āgūsahaggalatthapanāya ālokasandhiparikammāya vitthicchadanassa pariyāyaṃ uparimite adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharite patiṭṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ mattikaṃ pasañceyya vā sañcāpeyya vā pācittiyaṃ bhūtagāmavā. Kho dutiyo, yo pana bhikkhu asammato bhikkhūnañño odheyya pācittiyaṃ, sammato ce bhikkhu atthaṅgatesu ye bhikkhūnañño odheyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhūnūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhūnañño odheyya aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāya samayo gilānā hoti bhikkhū, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ odheyya āmisahetu bhikkhu bhikkhūnañño odhantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ odheyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ vippajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāya samayo satthagamanīyo hoti maggo sassaṃ asammato sabbehiyā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantarataranāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipāyitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe bhisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya hoti saccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Onūvādavā gotriyā hoti agilānena bhikkhunā eko vassāpiṇḍo bhuñjitabbo. Tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ anabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāya samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Ārambarabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāya samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva golaṃ upakkhaṭaṃ bhūmeheva mattheva abhi addhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā piṭṭhipattakgolā parikkhettabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ piṭṭhipattakgole parikkhetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitattā, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puthuvī pavārito anatirittaṃ khattiyaṃ vā bhojiyaṃ vā khādyeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puthuvī pavāritaṃ anatirittena khattiyena vā bhojiyena vā abhi addhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vā hoti jānaṃ āsādanā bhikkhu bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khattiyaṃ vā bhojiyaṃ vā khādyeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikākaṃ khattiyaṃ vā bhojiyaṃ vā khādyeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Tāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: sabbe navanītaṃ telaṃ madhu pānītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evamrūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra uddantaponā pācittiyaṃ bhojanavaggo ca tato. Yo pana bhikkhu ācikkhakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khattiyaṃ vā bhojiyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya abhisessāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā abyāyojeyya: kacchāvuso na me tuyā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekasame kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti. Ete paccayaṃ karitvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane gole anupakhajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mahallāgāmena saddhiṃ bahorajjhane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mahallāgāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimmānato sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anabhujja paribhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā galesu cārittaṃ appajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāya samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayaveyya pavāraṇā sāritabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavarāṇāya. Tato ce uttariṃ sāreyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyuttaṃ senaṃ dassanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Seyyathīdaṃ: tassa bhikkhuno kho yadeva paccayo senāgamanāya dvirattirattānaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattirattānaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno yūḷhikaṃ ūragaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Accelāvako pañcasūrameyyappāṇe pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hatthasaddhamme pācittiyaṃ. Anādareye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanapekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu horena dhammasaṃ hāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyādomāso seso gimhānantivasānassa paṭhamo māso iccete aṭṭhateyyamāsā uṇhasamayo pralāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātappuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dinnaṃ Thubbaṇṇakaraṇānaṃ āyatanaṃ thubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ. Nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā anattha ce bhikkhu tiṇṇaṃ thubbaṇṇakaraṇānaṃ āyatanaṃ thubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā ābādheyya vā pariṭṭhāpeyya vā antamaso hasapattikopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chatto. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitadhāvaropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ votthakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakamāya akkoṭāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ pacchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavijjati upasampādeyya so ca puggalo sampanno te bhikkhū āheyyā idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvatteyya ekaddhānamaggaṃ paripaccheyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvatteyya ekaddhānamaggaṃ paripaccheyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te ca asesato nālaṃ antarāyeyyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa paccayo: mā āyasmā evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hesathu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te ca asesato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi āvattiyaṃ samanubhāsitabbo tassa visakhāyeyya, āvattaniyañce samanubhāseyya, no taṃ visajjeyya, eccedaṃ kusalaṃ, no ce visajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathāvādena bhikkhunā āgatānudhammaṃ taṃ saddhiṃ appaṭisaddhena taṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te ca asesato nālaṃ antarāyeyyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa paccayo: mā āvuso samaṇuddesa evaṃ voca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hesathu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te ca asesato antarāyeyyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa paccayo: ajjatagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā paṭisaritabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ vihatirattaṃ seyyaṃ, tāvutthena te carapīḷe vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhapeyya vā sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: tathāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ piyattaṃ veyyadhānaṃ paribhuñjāmi pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripaññetabbaṃ aññātassa sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe adissamāne evaṃ vadeyya: kiṃ panimehi khudānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vilesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadakavaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamāsaṃ pātimokkhe adissamāne evaṃ vadeyya: idānīmeva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo sotthāgato sotthāpariyāpanno anuvattamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbhaṃ iminā bhikkhunā diṭṭhigatuṃ pātimokkhe adissamāne. Ko pana vādo bhiyyo tena ca tassa bhikkhuno aññātakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, sariñca samoho āropetabbo tassa. Te āvuso alābhā tassa te duṭṭhullaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe adissamānena sahadhammikaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano vāhanaṃ sadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anattamano kalasattikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya tisamuhuttampi aggaṃsu bhavissīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā karīya dhammaṃ apaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vineyya kathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā karīya dhammaṃ apaccheyya, yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyasambuddhavasiṭṭhassa anikkhantarājake Arikkhatarājake pubbe appaṭisaṃyuto indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā dhammaṃ sammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvatthatā vā uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvatthathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anabhojavihāre gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiyaṃ vā dandamiyaṃ vā visāṇamiyaṃ sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapālakaṃ kāretabbaṃ sukataṅgulena aññatra hetumāya aṭaniyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tadidhamānaṃ sīhaso dve vidatthi sukatapācittiyanti. Yatthaṃ tasā vidatthi taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupanījātiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tadidhamānaṃ sīhaso catasso vidattiyo sukatavidattiyo tiyāyaṃ dve vidattiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tadidhamānaṃ sīhaso chā vidattiyo sukatavidattiyo tiyāyaṃ ārateyyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārayamāne kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tadidaṃ sukatassa cīvarappamāṇaṃ sīhaso nava vidattiyo sukatavidattiyo tiyāyaṃ chā vidattiyo tadidaṃ sukatassa cīvarappamāṇaṃ ratanaguṇānumoditabbaṃ. Āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Uttaritāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pārājikapattiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā antaragharaṃ viviccāya antato khādiyaṃ vā bhojaniyaṃ vā sahatthā atireketvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭisevitabbaṃ tena bhikkhunā gārayhā āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭiseveyya, taṃ paṭisevemīti. Bhikkhū tanevāparivaṇṇuyya nimmānaratā abhuñjanti. Tatra cesū bhikkhū samaṇarūpā ādittā honti, idasūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Te hi bhikkhū esā bhikkhunī avasatthetabbā avasakatā upakaranīyā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paribhāseyya taṃ bhikkhuniṃ avasatthetuṃ avasakatā upakaranīyā vā bhikkhū bhuñjantīti, paṭisevitabbaṃ. Te bhikkhū hi gārayhā āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ paṭiseveyyaṃ, taṃ paṭisevemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni avivulāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu ghāresu pubbe anamānito agilāno khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā sahatthā atireketvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭisevitabbaṃ tena bhikkhunā gārayhā āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭiseveyyaṃ, taṃ paṭisevemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsanasāmati sappaṭipadīyāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃvidito khādiyaṃ vā bhojaniyaṃ vā appaṭisaṃviditaṃ khādiyaṃ vā bhojaniyaṃ vā ajjhārāme sahatthā atireketvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭisevitabbaṃ tena bhikkhunā gārayhā āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭiseveyyaṃ, taṃ paṭisevemīti. Ṭhitā kho āyasmanto cattāro pārājikapattiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi: Kayirāja parisuddhā? Uttaritāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sallaṭṭhā sekkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaḷḷaṃ vāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaḷḷaṃ parūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paricchannno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suparicchannno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susammato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sammato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhaggo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhaggo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhaggo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakhaggo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ucchaggikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucchaggikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Khammakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khammakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkuṇṭito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ajjhapi disārūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pallathasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ Likhisāmīti sikkhā karaṇīyā. Saṅkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Bhattasāni piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūkaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā bhiyyaṃ vā odanena pacchādessāmi bhiyyo kametaṃ apādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya uyyāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ bhattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nātimahantaṃ kālaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimālaropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāthe kaule mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabdaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavalena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pandupakkheppakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanidhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na siddhāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na odhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyakārakaṃ likhisāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ paṭṭhuvanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samathiṃ sabhojanaparittaṃ yutā na candassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantappāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na santapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisīdinassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīlissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭitasīlissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yamāyaṃ nisīditvā āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisīdinassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na tiṭṭho nisīdinassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato kaccanto purato kaccantaṃ agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na appathena kaccanto appathena kaccantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāparittaṃ yutā na heto agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hete agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakkaṇikā ādiṭṭhako āyasmato sattasaññidhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ametaṃ dhārayāmi. Asekhiyā niṭṭhitā. Ime kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇasamathā ayaṃ upasamāya samukhā vinayo dātabbo, osatha vinayo dātabbo, amūḷha vinayo dātabbo, avinayaṭṭhakānaṃ yebhuyyāsikā tassa pārājikā tiṇavatthādārakā hoti. Tatheva kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi, kayirā ca parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ametaṃ dhārayāmi. Satta adhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Niṭṭhitaṃ kho āyasmanto niṭṭhānaṃ atiṭṭhā kho cattāro veyyākaraṇadhammā atiṭṭhā, tesasaṅkhātasesa dhammā atiṭṭhā, dvenavuti atiṭṭhā, tiṃsanissaggiyāpariyattidhammā atiṭṭhā, dvenavuti-pariyatthidhammā atiṭṭhā, cattāro uddesayādhammā atiṭṭhā, satte sekhiyādhammā atiṭṭhā. Satta adhikaraṇasamathā pāṭhā ekantassa anvattho tathāgataṃ pariyāpannaṃ anvattamaṃsaṃ uddesaṃ āgacchanti. Tattha sabbe eva samaggena samodamāne āvattamāne ācikkhatappante bhikkhu pāṭibhāgaṃ. Niṭṭhitaṃ. เอามอบมา